Lau fionga il sui al fono sui tofia. Lau fionga il tamatai palemia ma lau kapeneta. Papea sui minsta. Lau fionga il Faamisionare ma le masenga o le Faamisinonga. Lau fionga il fonfetalai ma sui Mamalu o le palemene. Le paia o lau whaingaluenga tutofia le atua. Sui o Malo mai fafo. Whaafonga Samoa mai ona atu lulunga se o atu i ona papa tu loto. Upa ia a watama mau lato ainga ma lato tama tu mua mapule i tu au ma latau ainga i le tai ma le waa o fonti. Fatalo fatu foi i le whaafonga tapo i mai a le whainga malo a tutuila mamanua. I le afio le fionga i le kovansili, le kovana lutena, ma le tawhatolu o le whainga malo a Amerika Samoa. O pa ia wasua ma le waifanua, fo mai tūlangi, sa ole ma le launiu sa e lua, Whapea le la au nā motasi. A whiwhio whātui, tō le whale ula, ma upu i le manua tele. E o whalo whātu i le paia ma le maru maulunga o Samoa le atunu pele. O loo whaafonga tāpo i mai. I le ngata i Samoa nei, ai whapea atunu e mamao. Malo le folau manuia, whaapetai le whātotoa. O tala leo malie, malongo i matango fie lo tātou taunu manuia mai, i le aso Kerisimasi o le nei tausanga. O le nei wa atoa le lua afe, lua sulma le tasi tausanga, o le whātaunu ina, o le waloanga le au perfeta, ina wafina ngalo le atua e fio mai i le nei lalo langi. O ia lava o le lokou na fio mai e ala ia Yesu Keriso e mau whaatasi i maona tangata. Nisoi fua mai ai le tupu o tupu, ma le li o li i le whale o manu i petele ema. O ia o le mamalu ato o toa o le atua. O le ulu matua o mea uma, o le perenise o le langi. O le viinga lea i mea au pito alunga, ma le file mo o mai i le lalangi. I le mawai le nganga whaafitai i le atua pule awa. O au lea wa tuta fia i whanua, le tātou wholaunga sa tau pale ma le laa. Ato e tepa i le tātou whainga malanga talu mai anuari o le neitau sanga. Tātou te maofa i le tele o lona alofa tu noa i si o tātou atu nuu ma o tātou tangata. Au ai e tangata o ia manatu mai ai. Ma le atali o le tangata o ia asiasi mai ai. Se aso tātou li lei o mafuai le nei alofa i nā tele. Samoa e, o le tātou ola o anao se puao e ali mai se tu aso o na maulea. Peitai, o le atua o tātou tāpua i ai, a whaamai ai lo tātou o tunuu. E whaamaoni lo na alofa tu noa, e o i le whaamavau. O le mea lea, i e lea unoa, o na tu ina atu ai le whaafetai ma le viinga i a te ia. E sula ailo na alofa, a wā o ia, o lo wha tonton wholau i le tātou wholaunga. E momoli lau whaafetai taitai o e kālesia, whaapea lau whaingaluenga tutofia le atua, o lo tala whaauto i le atunu atoa. O lo utou ele i le atua i le ao ma le pō
e ala I lo utou alo whaiva wha osi taulanga. Wa e malo ai le wha tama soale inga Samoa wha pēa malana whainga malo I le nei tausanga. O le ale langi soifua o le nei mau. A lea o lo whalau pēa le tunuu I le laula I o manu ma le whanao lo na file mu. Whaaftai le moli tālu sanga. Wha malo le no manu. Lau whionga I le tamaitai palemia ma lau ka peneta. O te wha malo atu I lo tautula I mai le foi. Wha tautai le sao Samoa I le paia inga lo na sifuruma le fitu le nei le palemene. O te wha malo atu foi I lau whionga fia me na omi mata afa. I le vea I o lau whionga maurua I palemia tamaitai o le malo tu to tasi o Samoa. E o I fatia waru I mata upu ni tula I mai I upu whai o malo. A o lea watea tai sou ma ua tongo malama a wai le tula fo ina o le tātua tunu e le tua. Ia tulu I mailangi lo o tauso I fua lau le lei. Ai meise le poto ma le whaalinga mai le nofo ali o le lofa tūnoa. E taita I ai le sao Samoa I le manuia ma le toa file mu. Ia wha manuia le tua I lo o tau tula I mai. Lau whionga I le whonftalai ma sui mamalu uma o le palemene o Samoa. Wha malo le soa. Wha aftai le pale I le lipo ina o pawhai o malo. O whese inga I o tau tal tununga wha vaenga wha o pawhai. E tutupo I pēr matangi I li o wa. Ma e iaso e wholau ai I le malu. Ma so foi e taili e le matangi tonga. Ulu I tau ia o le soifuanga e whenga I pēr ma so se taitai. Ao lau te talo e taitaina le nganga pa I o le tua la o tau wha la inga. Ma ia fusi pēr I whau o malo. Ai lau tua I le alofa ma le wha mangalo ai. Wa o le finangalo le nao Yesu Keriso le pepe o le Kerisimasi. E manuia I foi Samoa ma lona malo. Ia wha manuia le atua ia au tau whionga. E mori atu foi le wha malo I le whionga I le wha misinusili ma li ima tamaitai o le wha misinonga Mamalu o Samoa. Wha afitai le ngā lulue ma le tautua atunu. Ia tūtau mua ma wha manuia le atua I la au tau ngā luenga ma lo au tau alo whaiva. A wale sa ilinga o le mea moni ma le ame o tonu mo le manuia ma le file mua o le atunu. Wha malo le tai wha afitai le taputapuai I lo tātou atunu o peleina. E a fua mai lava I le sao wha inga mamalu a li ima whai pule. Sa o ao ma aunga wha pae. O whale tua ma tausi. O au luma ma le malosi o nuu. Ai meise o matua tausi ma o sina o le atunu. Wha pēa na ialo ma whanau. O ngā ruenga sa au tau whaisao ai. I tau mwhainga umba le malo ma tātou paanga. O le atina e manuia. O le puipuinga. Ma le saunga le mu. O le soifua tāpuai. Ma le nofo whealafani o whioanga ma la alafanga. I le neitausanga atoa. E le aise vala. O awaoa. I le silafanga le tua. E le whaangaruina fōi tupu mai e. Whapea a inga ma whanau pele. O lo papa au I atunu I whafo. O lo whaau pea o nā lolofa mai o tātou a inga I Samoa nei. Whaaftai tele mo lo tō sao. Mo lo o tō wanga lelei. E mole atu fōi le whaaftai
I le sao tāua o tātou pāanga mai atunu I whafo. Ai meise o matanga luenga, ma whaalapo tonga le Malo. Whaalapo tonga tu maoti, kampani ma pisinisi, ma le au whai ati na ese. Mo au nanga whai pea I le Malo ma le atunu. Wha Malo le tautua ma lo tonu. O lo tātou whenga I pea ma le vaitau whaingata le Komiti Faamisionare. O ia iso se tafa o le lalurangi. Le a foi o I Samoa nei. O sautu a fia foi a fianga o le tātou soifuanga wha le tangata I nei o na po. O na o le ano ai o wha whatiata mai o a whetuleni wha tasi mai. O ia whaingata ma whawhita auli, e ona mawhai, ona whawai ai lo tātou whātua, pe ana lea se anoa, lea lofa tu noa o lea tua soifua, o lo tātou malu ai. O te manatu ai, whamalo si au ma upu wharoto tele, ale perefeta o sapakuka, ila na tusi ilo na mata au po e tolu, fai upu e sfulma le fitu, le sfulma le malu e whapea. E o ilava ina le funga mai le mati. E le fo ini fua I vine. E umale le fua o le olive. E le tupu mai fo ini me ai I le whanua. Wha umatia le lafu mamoe I le lotoa. E le fo ini povi I le whale povi. Ai peitai au. O te oli lava I le lii. O te fia lava I le atua o lo wha o le tanga. Samoa e. Po a lava whaingata ma lui tau tātou te whawhea ngai. Ia tū mau pēa lo tātou oli I le lii ma le fia I le atua o ia o le tātou wha o le tanga. Aone I mate lo tātou wha moe I a te ia. Awa o le upu moni na te le tu la fo ina I tātou. E ui le whasoa ina o le tātou wholaunga I whitae o mai. E tū mau pealo na alofa tu noa mo I tātou. Ia vea le aso Kerisimasi o le netau sanga wha manatu ia te I tātou. E leo se tātou nu tu maule nei. O wa mae au na tā pena I le atua le nu moni mo I tātou I le langi. O wafo ina fua mo so se tasi e tau tino ma talitonu o Yesu Keriso o le upu o le atua na le utino tangata. Le mafuanga lea na o leoli aile au angelu uma ma fai pesenga e vi aile tama na valo ia ma wafio mai e whaola I lalulangi. Ia tausia ma leo ina e awalofa o le atua se o tātou atunu. Mai tātou uma, anai o tātou ainga, Samoa nei, mātunu e mamau, I le nei vai tau pa ia o le Kerisimasi. Ia tātou maua whaatasi, le alofa ma le file e mo Yesu Keriso, no tātou lii, ma le tātou whaola. Ia manuia tele le Kerisimasi. Soifua. Mana malo ia
I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ on this joyous day, commemoration of his birth. Let us glorify our Almighty God and return thanks to him, because Christmas is indeed a euphoric occasion and testament of his grace for us all, in which more than 2021 years ago, the world witnessed the historical fulfillment of the prophecies of the coming of our Savior to the world as a man who was God himself, to live with his people. He is the Word, the King of Kings and the Lord of Lords, born to Virgin Mary in Bethlehem. He is Jesus Christ, the glory of God, the firstborn of all creation, and the Prince of the heavens. To God be the glory and peace on earth. Our journey this year was indeed a challenge to our faith, values and principles as individuals, as well as a society. Despite the undulating tides of uncertainty and impacts on our environment, economy, and social fabric of our country, we have risen above all that, and a new dawn has emerged, reaffirming God's grace upon Samoa. And we are forever grateful. In this connection, I acknowledge the role of our churches and our faith-based institutions in Samoa and overseas. Thank you for continuing to uplift our nation, our leaders and our people in prayer, fasting and supplication before the Lord. I firmly believe that your leadership in seeking divine guidance have sustained Samoa's status as a nation of peace. I thank the Honourable Prime Minister and Cabinet in taking up the gauntlet for leadership as the newly appointed government for this 17th parliamentary term. Nothing is impossible with God when we trust and worship him in truth and spirit. I congratulate the Honourable Prime Minister Afionga Fiame Naomi Mataafa for the historical achievement as the first female Prime Minister of Samoa. May God's wisdom be upon you as you lead and guide Samoa into the future. I acknowledge the Honourable Speaker of the House and Members of Parliament. Throughout history, we have learned to navigate our way through tempestuous seas to reach our calm and peaceful destinies. We have weathered the political conundrum as a result of the general elections in April and have set our sights on smoother sailing in the future. It is my prayer that the love of God continues to be your shield and flagship of your tenure in office, and that you will seek and pursue the best for Samoa and our people. I thank His Honour, the Chief Justice, and the Justices of the courts for their perseverance to uphold the integrity, independence, and dignity of the judiciary. May the wisdom of our Lord continue to guide you in your work. I pay tribute to the invaluable role and contribution of the councils of chiefs and orators, the women's committees, the youth and all the people of Samoa. Your collective efforts to accomplish economic resilience and sustainability, a healthy nation, and to uphold peace and harmony through our Christian and cultural values are essential and critically important to implementing government's development and future plans for the welfare of our country. I also thank our development partners and agencies for their magnanimity in supporting Samoa in its efforts to address
the needs of our people. Despite our journey in the midst of these unprecedented times, and especially the impacts of the COVID-19 pandemic and of climate change, among other challenges, we as a Christian nation shall always be spiritually comforted, as reflected in the testament of the prophet Habakkuk in chapter 3, verses 17 and 18, which reads, "While the fig trees may not bear figs, and although there may be no grapes on the vines, and the fields have become barren, while there may be no sheep in the pens, no cattle in the barns, but I will still be glad in the Lord. I will continue to rejoice in God, my salvation." Let us revel in humility and remain faithful to our Lord in all circumstances, in both good and bad times. He will never leave nor forsake us. He is true to his promises. That is why the Word of God became flesh and brought salvation, peace and joy to the world through Jesus Christ, God's Christmas gift for us all. May the Lord bless and keep us all. May he cause his face to shine upon us, and may his peace be upon our country and the world on this Christmas day and forevermore. Merry Christmas and a Happy New Year, Samoa. God bless you all. Soifua. Boy
and a happy new year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. O lea ua whaliu le lao le nei tausanga I lona tau a fiafi. Mo toe o se anga, o na tutu le o afi o whaamalama. Ina o le aafu le lea le nei tausanga. Ai tātou sula ia le alofa o le tua, ma tātou whape ane. Le tuae, ua malie whaalo. Ua malie teu, ua malie tama, an wā pele o tausala. Wata uu, wata sama, wata mamafa, wata sasala, wata iloa fai mea a tangata, e pei o upu ya tua masanga. Ua taunu upu ar profeta o Isaia, au e whaatalitali le alii, e toe whaafowina lo lātou malosi. Lātou te si ae apa au e pei o a eto. Lātou te whemo ei ai le vai vai. Lātou te sāva vali ai le tinga ina. O la le whai salamo, o te whawhitai I le alii aso umalava, e le au noa na vi inga I lo ngutu. E mita lo wanganga I le alii, e whalongolongo I ai e ua puapua ngā ina. O na lātou fia I lea. Ai whata I whata mamana pa ia o le awosi taulanga. I so se whata whai taulanga. I lau tau ngā ruenga sa ili ma teu wanganga moso se tangata. Ai maise Samoa, malona Malo e whaavae I le tua. Whata foi whata ula o pa ia Samoa. A inga ma lātou tama, o tama ma o lātou a inga. Usonga tu mua ma pule, I tu au ma lātaua, a inga I le tai ma le waa o whonoti. Whata foi whata lele o pa ia whaale Malo. I le fio lau a fionga I le au Mamalu o le Malo o Samoa ma lau masiofo. Fio lau a fionga le sui a le whono a sui tōwhia ma lau whaletua. Fio lau a fionga le tamaitai pa le mia. Fio foi lau a fionga le sui pa le mia ma le kāpeneta. A fio lau a fionga le whonga whitalai. A fio foi lau a fionga le sui whonga whitalai. A fio sui Mamalu le whono whai tula whono a Samoa. Fio lau a fionga le whamasino sili. Mamalu ia li ima tamaita I whamasino. Fio lau a fionga le presidente ma le paia ia li ima tamaita I le whamasinonga. Whanua masuafa. Ma le Mamalu le ofisa o whamasinonga. Taulawa ina o whaalanu vai o na whoa. Wau pa ia Samoa. E le to e tau tuta muri vaina. O le sau. E le lau malo ia. Ma le atu. E le to e tau seu pupose ina. O pa ia. Wa umana la lafo whaavau afu. O te le to e seu ta filia la le naa. Ae ole a o seu I matato anga. E whai masui o le laulau o le whono tele o le neitau sanga. E wha leo I na atu le anganga wha whitai. I le Mamalu ma le paia. O le kalesia wha potonga Kerisimasi Samoa. I Samoa nei matunu I fafo.
I lau a fionga le taitai fono, ma le lau, ma le komiti le autoina. Whapea lau manofa a komiti uma o le kalesia. Susunga I whawhenga inga tāulangi, mautou wharetua. Ta mama tina pensione. Susunga I awao, a fionga I ali ma tamaitai ti a kono. Le Mamalu o le kalesia, e o na ia tātou whanau. O upu I le whaiva o tapalenga, bo le tini o, a ua tini pa o I lau tautua tua bae, mo le atua malana tala le lei. E lei whaingo fie, lo tauto ai mai, I le nei toe masina o le tausanga. Sa matangi tau muaina lo sa. Sa au tau whetaiai ma pe au wala, ma pe au vasa. O pe au langa baa, o pe au tangata, ma pe au tautala. O pe au oo, ma pe au taoto. O pe au taulia, ma pe au la asia. O pe au. Na ona whaafua ai le fati. Malona soa o le au au taa. Sa e la ina ma timu ia. Sa e afungia ma vilingia. Sa e ma osia ma puapua ngatia. Ai sa e ngā lue pe alava ma le fia. Le kale si ai. Ko wha malo ngā lue. Malo finau. Malo loto titele. Whawhitai foai. Whawhitai alofa I le tua malana ngā luenga pa ia. Wa ovitia le whatunga upu. E sula ina ai lau tautua ua tau masua. Ai o lo sisila fofonga o keviso le ao le kalesia. I lau tautua, ma lou tauti ngā, ona o lona swafa. O la keviso I le kalesia I file telefaya. Wa ou loa au ngā luenga. Wa e tausia le upu o lou o na sai. O lea foi o te tausi I te oe. I tu waso e tofo ina ai oe. O le manu malo. O te whaia ma poutu I le manu malu o lo ua tua. E kale si ai. O au ngā ruenga le lei uma. Sa e tauti ngā I le nei tausanga o nao ke viso. O le upu moni. E le o lilo I le tua. E le ai fo I se mata ua o lo wafu. E pa ufua I le ele. O le te talo. E pei o la paulo. O uso pe le. Ia o tautu mau ma le whanga e tia. Ia alualu lo tau whamalosi ngā ruenga le li. Ma le au noa. Ina wau tau loa, I le se mea whale au ngā, lo tau tauti ngā I le li. Ia whaman mi atu le tua I le pa ia o le kale si ao. Ia whaman mi atu fo I le tua I a Samoa. I lana whainga malo, I ona tupu maona ma so se Samoa. I tafa e fia o le raorangi. Ia outou maua se Kerisimasi. E whātu muina I le file mū ma le manuia. Ma le ori tele. I le alofa. Ma le anga le lei o le tātou atua. Soifua. Ma ia manuia.